Accettare la bella piscina, aspetta, aspetta, aspetta il direttore si avvicina. Sì! I figli stai figli sono buonissimi, la fine del mondo! Sì! Ma dove vuoi andare? Nella stanza del direttore? Sì! Ma che stai male? Sì, sì! No, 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 dove stavo? Dove? No! Quanto sei male? No! Il d'ammato! Purtro! Eh, il d'ammato! E l'ho giurato! E l'ho giurato! E un giurato! E l'ho giurato! E l'ho giurato! E l'ho giurato! Francetto! Eh! Io vengo sulle testagne così ti vengo tanto! Santissimo! Niccissimo! Francetto rideva, Francetto! Rideva sempre il bebè Francetto! Qua c'ha citato a tutti No, si, si, no Ci ha citato a tutti quanti Fate ascoltare una canzone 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 Spara, Tonino Spara, sentendo coraggio Spara Abbiamo la carrozza La carrozza, la carrozza Che dici sempre che vieni a? Nevicare Nevicare Si tocco nevica Che succede? Lascio andare la mano Che mi stringe la gola Lascio andare la fune Lascio andare la fune Un'armata ingarrita Ogni mia cosa tra vita Lascio andare la fune